Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Greeting to all of us. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, and salam kebajikan. First of all, I would like to thank God Almighty because for His grace, I can present my proposal that I have been completed. The Honorable Mrs. Rahmawati Upa SPD MPD as a lecturer of research, language, and literature course, and friends who I am proud of. I also thank for the guidance to Mrs. Rahmawati Upa SPD MPD and my friends who helped me to complete this proposal. I'm Gusti Ayu Syafriani with study ID number 2101404043. I would like to present my proposal entitled Analysis the Forms of the Use of Sarcasm in Netizen Comments on Instagram in the case of Bima Criticizing Lampung. Okay, the first is Chapter 1 Introduction. There is 1.1 background. A language in human life have important role. Language used to communicate and interact to other people, and language also used in to communicate through social media. Language has many types. One type of language that is often used by netizens on social media is sarcasm. According to Sugono in Wahyuni 2021-66, sarcasm is the use of harsh words to hurt other people, scorn or harsh ridicule. The use of sarcasm often occurs in social media comments, one of which is Instagram. The cause of sarcasm language is that freedom of expression in the era of information technology doesn't go hand in hand with community literacy readiness. As well as the case of Bima Criticizing Lampung, many netizen responses and comments appear to use sarcasm. The use of sarcasm was directed at the Lampung government regarding inadequate infrastructure. Jadi dalam penelitian ini akan berfokus pada kasus Bima mengkritik Lampung. Bima adalah seorang mahasiswa yang berasal dari Lampung yang saat ini sedang menempuh pendidikan di luar negeri. Bima menyampaikan kritikannya melalui Instagram kepada publik dengan judul Alasan Lampung yang Tidak Maju-Maju. Dengan kritikan tersebut, netizen atau orang-orang yang berkecimpung di sosial media ini juga merasa geram terhadap pemerintah Lampung karena infrastruktur yang kurang memadai. Mereka mengujarkan di kolom komentar kritikannya dengan menggunakan bahasa-bahasa sarkasme. Hal tersebut karena kekesalan netizen terhadap kepemerintahan Lampung. Jadi di dalam komentar tersebut ada berbagai bentuk-bentuk dari bahasa sarkasme. Jadi untuk itu peneliti tertarik untuk menganalisis bentuk-bentuk penggunaan bahasa sarkasme oleh komentar netizen di Instagram terhadap kasus Bima mengkritik Lampung. Jadi setelah melakukan penelitian ini, pembaca akan tahu bagaimana bentuk-bentuk bahasa sarkasme itu yang seharusnya tidak dilontarkan, baik itu dalam komentar maupun di dalam kehidupan sehari-hari, karena bisa menyakiti perasaan orang lain dan tidak enak untuk didengar. And the next is 1.2 problem statement. Based on the background, the problem formulation of this research is how the forms of sarcasm is used in netizen comments on Instagram, the case of Bima Criticizing Lampung. Jadi berdasarkan latar belakang, rumusan masalah dari penelitian ini adalah bagaimana bentuk-bentuk bahasa
sarkasme yang digunakan oleh netizen yang berkomentar pada Instagram terhadap kasus Bima yang mengkritik Lampung. And then 1.3 objectives of the research. The aim this research is to describe the fonts use of sarcasm in netizen comments on Instagram, the case of Bima criticizing Lampung. Jadi tujuan dari penelitian ini adalah untuk mendeskripsikan bentuk-bentuk penggunaan bahasa sarkasme dalam komentar netizen pada Instagram terhadap kasus Bima yang mengkritik Lampung. And then 1.4 significance of research. There are two significance for readers and for the further research. For readers, this research can provide information and increase knowledge about the forms of use of sarcasm in netizen comments on Instagram, the case of Bima criticizing Lampung. And then for the further research, it is hoped that this research can provide information and references in the research future. And the next is 1.5 scope of the research. Scope of the research focus on the use of sarcasm in netizen comments on Instagram, the case of Bima criticizing Lampung. And the next is chapter 2, review of related literature. The first is 2.1 Pragmatic Studies. Pragmatics is the study of language that studies meaning. In pragmatic studies, we try to interpret the true meaning contained in the language spoken. Jadi pragmatic study adalah studi yang mempelajari mengenai makna. Dalam kajian pragmatik, kita mencoba untuk menginterpretasikan makna yang sebenarnya yang terkandung dalam bahasa yang dituturkan. Dan juga pragmatik ini digunakan untuk berkomunikasi dengan memperhatikan struktur bahasa dan konteks bahasa antara bahasa yang diujarkan oleh penutur dengan tindakan yang dilakukan oleh penutur. And then 2.2 Language style. Language style is a characteristic of language that invites or influence the reader so that it can have a good effect on people to make various expressions such as joy, happy, confused, or even anger. Language style memiliki keunikan, karakteristik, ataupun ciri khas tersendiri untuk menggambarkan suatu situasi. And then 2.3 Sarcasm. Sarcasm is very harsh language that is conveyed directly without any figurative language used to insult or ridicule other people. Jadi sarkasme ini merupakan bahasa yang kasar yang disampaikan secara langsung tanpa adanya makna kiasan yang digunakan untuk menghina, mengejek, ataupun mencemooh orang lain. Jadi bahasa ini merupakan bentuk kekesalan dari seseorang ataupun kelompok kepada orang lain sehingga tidak enak didengar dan dapat menyakiti perasaan orang lain. And then sarcasm also have forms. 5 forms of sarcasm according to the opinion of Widya Stuti in Mutia et al. 2022. The first is trait sarcasm atau sarkasme sifat, insulting someone's bad qualities by using harsh language. Jadi menggunakan bahasa kasar yang dengan menghina orang lain yang memiliki sikap yang buruk. And then the second is sarcasm of action, insulting an action or bad deed committed by someone. Jadi sarcasm of action atau sarkasme tindakan menghina tindakan buruk orang lain atau kelompok lain. The third is sarcasm result from action atau sarkasme hasil dari tindakan. Insulting a person or group for the result of action that are considered
unsatisfactory. Menghina seseorang atau kelompok terhadap hasil dari tindakan yang dianggap kurang memuaskan. The fourth is sarcasm appeal. Jadi making harsh remarks toward a person or group. Jadi di sini sarkasme appeal adalah sarkasme himbauan. Jadi menonjolkan himbauan dengan menggunakan bahasa kasar. The fifth is term of sarcasm atau istilah sarkasme atau sarkasme sebutan, rude or mocking words with impolite names addressed to someone. Menggunakan sebutan-sebutan sarkasme yang ditujukan kepada seseorang dengan menggunakan bahasa yang tidak sopan. And then 2.4 Instagram. Instagram is a social media application that allows users to share or receive information using the internet network. And Instagram has several indicators including hashtags, geotags or location, follows, share, likes, comments, and mention. Jadi terdapat beberapa indikator, salah satu indikatornya adalah komentar. Jadi pada penelitian ini akan membahas mengenai komentar dari netizen yang menggunakan bahasa sarkasme. And then 2.5 netizen. Netizens are people who are active and contribute to social media. Jadi netizen adalah orang-orang yang berkontribusi aktif di dalam sosial media seperti berinteraksi, berkomunikasi maupun memberikan tanggapan berupa komentar dalam postingan sosial media. Netizen juga memiliki kebebasan untuk berekspresi, namun tidak jarang kebebasan tersebut digunakan untuk melanggar kesantunan berbahasa. And the next is chapter 3, research method. The first 3.1, research design. Researchers use descriptive qualitative research to analyze the forms of the use of sarcasm in the netizen comments on Instagram. The case of Bima criticizing Lampung. Jadi peneliti menggunakan jenis penelitian deskriptif kualitatif dengan fokus penelitian yaitu pada komentar yang diujarkan oleh netizen yang menggunakan bahasa sarkasme dalam kasus Bima mengkritik Lampung. And then 3.2, time and location of the research. Researchers begin conducting this research in November 2023. This research is not bound or fixed to a research location. Jadi penelitian ini tidak terpaku atau tidak terikat pada tempat penelitian. Dalam artian bersifat fleksibel, penelitian bisa dilakukan di mana saja tergantung kebutuhan peneliti. And then 3.3, research subject. The subjects analyzed were netizens who comment using sarcasm on Instagram accounts discussing the case of Bima criticizing Lampung. Jadi subjek penelitian ini ialah netizen yang menggunakan bahasa sarkasme. And then 3.4, instruments of the research. Researchers use technological device such as Android as a research instrument. Jadi instrumen penelitian ini ialah Android yang nantinya digunakan untuk menganalisis dan mengumpulkan data untuk bahan penelitian. And then 3.5, procedure for collecting data. The first, researcher was open the social media Instagram to access the data that will be collected. And then the second is researchers look for Instagram accounts that discuss the Bima case criticizing Lampung. And the third is researchers look at netizen comments that use sarcasm. And then 3.6, technique of data analysis. According to Miles and Huberman, 1992, page 60, there are three techniques that can be used to analyze
data as follows. The first, data reduction. Data reduction is a selection process. The data found is then sorted to become research material, seperti memilah beberapa komen yang menggunakan bahasa-bahasa sarkasme. And the second is data display. In this technique, data presented in the form of word or sentence that explain the form of sarcasm used by netizen comments on Instagram. Jadi di sini teknik kedua ini dengan cara mengklasifikasikan data yang telah didapat, mengklasifikannya ke dalam bentuk-bentuk bahasa sarkasme. And the third is conclusion and data verification. Make conclusion of the overall result and verify data that has been analysis. Jadi dalam teknik terakhir ini kita membuat kesimpulan dari hasil keseluruhan dan memverifikasi data yang telah dianalisis. Okay, that's all the presentation I delivered. I'm sorry for any less or more. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom and Om Santi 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 Om.